I gamsunga thing kitu jong kitan thei nung na ding phat hung lhung ding. I pu i pa khanga pana ka gam leiset, Pathen in eipeh ka gam leiset ahi tiuvin, i chenna jong min government dan pe noija thil chom chom a eilahpi kigot uva, ka gamsung ahi iti vang uva, i leitol a thingphung khat phuhna dinga jong permission kikilah ta ding. Anche louhing i kiholna a jong, anche louhing gamsa i kapna jong kikap thei talou ding dinmun. In chen jong, in nom jong kisa thei talou ding dinmun. Pathen i houna jong, Pathen phatecha i hou thei louna ding dinmun. Kho le veng i semnauva, haosa i semnauva jong, haosapi le pun jong, ahi ding dol tah a, vai ahop theina talou ding dinmun. Kingailutna um thei tana lou ding dinmun. Hiche ho jouse chu, hitobang dinmun hi, lhun jong i lhun pan u hitan, tunia toh i chih kit lou uva ahile, khonung tengle, tua hi mi nung i del u ahin, mi nung del talou dinga, min chutpha i nei diu hitai. I jet i veija hon dola na kisah in, in building thupi tahtah ading uvin, eiho vang akikah lah, bilha noija i cheng uvin, lungset umtah in, mei i ti uvin, meikhu i tha uvin, ahahsa behseh jengin. Hijeh chun, ka insung mite ho, politics kabol hi MLA kaina ding sehseh hipoi. Kei sanga, Lamtinthang sanga, aneilou penpa, avaicha penpa, hetna jong lhasam penpa, tahsa jong koima kijol lou penpa, ama sanga khonung tengle i nam sung u, i gam sung uva ding, hin mu be cheh, hin ngailu be cheh, hin tahsan thei be cheh, khonunga dinga lamkai pha um ding ahile, ahin toson thei ding. Khonung tengle gamsung Lamtinthang sanga ahin ngailu ding aum ahile, hin sem thei ding. Khonung tengle Lamtinthang alhasam nung tengle, ama sanga chihna themna hin nei be cheh ding. Ama sanga Pathen hin he be cheh ding. Ama sanga api le pu hin ja thei ding. Ama sanga anu apa hin ja behseh chah thei ding. Ama sanga khangdong ho makhu ding hin gel thei ding. Ama sanga thupha lapha hin sei be thei cheh ding. Ama sanga ahung lhung dinga ahin gel be thei cheh ding. Aum ahile, hiche ho jouse jong chu Lamtinthang in asem nom ahi. Lamtinthang hi MLA ding sehseh a electoral politics ahi bol ahipoi, ti jong chu kahin phondoh nom in ahi. Hijeh chun, nei ngailut nau kidangin, nei lungset nau kidangin, tunia nangho jouse hi Pathen in hinkho khat eipeu ahin, hinkho khat eipeh sung uva, thilpha bolna dinga bou, hinkho kiphaldoh kahin, kathisan vet khat um laisea, i gamsung u le khangthah ho, i makho uva dinga hi, kathisan vet khat um laisea, katoh ding, kasei ding, kathi kalai chachan geiya, i namsung uva ding, i gamsung uva ding, adeh deh a, apeng lou lai ho chan gei dinga, khangthah dinga kahinkho hi kapehdoh ding ahi ti kasei nom in ahi. Hiche kapehdoh ding chu keiya kikhelna ding umpoi. Hiche kapehdoh pa chu nangho jouse a kona hi thahatna hung ding ahibouve. Hiche kapehdoh a kona nangho jouse a hi hansanna hung um ding ahi. Tunia kaseidoh ho jouse hi nangho jeh a kaseidoh thei ahi. Nangho jeh a kangam ahi. Nangho jeh a kahung dindoh thei ahi. Nangho jeh a khonung teng jongle naitoh diu ahi. Tuna nei ngailutna ho jouse, Pathen in thil ijakai, aumsa lamang thei, aumlou lai koi thei Pathen in, nangho jouse, namu uva, nahet soh kei u, nalungthim a um u, nagel u, naseidoh theilou ho jouse, tunia Pathen in nahetpeh u ahi, eihetpeh u ahi. Tunia hung kikhom khom ho jouse jal in, Pathen in i gamsung uva kingailutna, kilungsetna, kingaidamna, thakhatna, kipumkhatna, malama i makho diu, i gamsung u, i namsung uva dingin phatthei eibohpi tauhen. Kakipah e, Lamka ho jouse na Pathen in phatthei naboh tauhen.